Televidentenan di Aruba, Bonaire, Kòrsou, bonochi. Bon bini den otro edishon di Power News. Awe nos ta dia tres di mei. Esnan siguiendo nos online, saludos. Ami ta Julissa Margarita. Ban wak kiko tin den notisia pa e dia di awe. Den nos titularnan, Glenbert Croes, frakshon di avp a vota kontra pa kita klem i habri kaya grandi bek. Theo Croes, Aruparking ta kontinuá ku nan trabounan. Joseline Croes, Situashon di famianan kibrá tin su efektonan pa nos ekonomia. Notisia ta kuminsá awor. 43% di famianan na Aruba ta famianan kibrá. Esta mayoria ta mama of tata soltero kriando nan yunan nan so. Kandidato riba lista di por, Joseline Cruz, ta kere ku mester bin un areglo diferente pa e famianan aki. E famianan aki ta pasa den duro pa mantené kabesa riba awa i esaki tin su efektonan pa nos ekonomia tambe. Esaki tin konsekuensianan hopi grandi pa un un famia. Uno, nos tur sa ku kosto di bida ta ta duro na Aruba. I esaki ta un kos ku por a bin ta bisa di trempan ku nos ke bai yuda e hende, e kalidat di bida di e hende, esaki ta un kos ku nos ta para p'e. Nos mester bringa pa e e persona, e rubiano, e e persona ku ta biba akinan, e e muchanan tin un bon kalidat di bida. Anto mi ta papia kosnan simpel. Ora mi ta papia ku un mama ku ta bisa mi, Jocelyn, mi tin dos yu, mi a diborsiá, mi kasá no ta duna mi alimentatie, ounke korte a bis'el ke tin ku paga alimentatie, e no ta koperá. M'a keda mi so ku un hipotek di un kas di kasi 1200 florin. Mi tin ku paga pa skolnan di mi yu, koriente, awa, telefon. Ora bo kabi konta i si e persona aki ta gana 2200 florin òf 2000 florin ku ta ménos ku e bestaansminimum, e no tin un kalidat di bida. E ta bisa mi e no sa kiko men bai ku su yunan un sine, e no sa kiko men bai ku su yunan un McDonald's. E ta e kalidat di bida. Ke men e ta bisa su yunan ta bis'el pero mama nos tambe kier por hasi algo mas ku djis bai skol i bin kas. E kalidat di bida aki ta lokual nos kier ofresé. Nos ta bisa no solamente mamanan soltera, tatanan soltera, pero e grupo aki ku mas mester di dje. E grupo ku nos ta bisa ta ganando minimum loon, e grupo ku ta ganando ménos ku e bestaansminimum i tin formanan faktibel pa hasi el. Nos ya Otmar den hopi okashon i Andin tambe den vários okashon a bisa ku pa e grupo aki mester por krea un kanasta básiko mas amplio. Mester di por yuda nan si nan tin transporte públiko, kisas yuda e grupo aki ku baha nan gasto den esaki. Si nan gasto di skol pa nan yunan, krèsh, ta haltísimo, e grupo aki bo mester por bin ku un plan speshal pa nan pa yuda nan akapará i pa pa nan por biba. Pa nan no nesesariamente ta lanta manera ku nan haya nan salario dia 26, e salario a bai na paga debe ato nan no sa kon pa wanta rosea for e ful e 30 dia nei. Esaki ta un un plan ku nos ta trahando riba dje. Nos ta traha riba e plan aki huntu ku e hendenan aki, pasobra nos a sinta ku nan, matende hopi focus group ku nan i nan ta bisa bo pa nan, nan no mester di luho, nan mester di kalidat. Nan mester di por kome, nan mester di por paga skol di nan yunan, nan mester di por paga nan awa, nan koriente, nan hipotek. I aki tambe ta unu ku nos por hasi un súplika na na bankonan, pasobra hopi biaha nèt e hendenan aki òf nan no ta kòm in aanmerking pa un hipotek. I nos a bin tendé tambe, pasobra awor aki nos a komprondé di minister di infrastruktura, el a ofresé 1000 tereno pa famianan por bin na remarka pa haya un tereno, kuantu di nan no ta logra haya e financiamento for di un banco. Nos a tende un Javier Walter bisa cu si bo tin un salario minimo y bo ta bo so, dificilmente mi por duna bo un hipoteca pasobra mi no sa si bo por pagu'e. Pa e grupo aki un uno y juist nan nan ta duna nan un interes halto. Nan ta cunsa cu interes di 11.5. Mi mes a bishita varios di e hobennan aki, nan ta bisa mi, mi tin un hipotek di 11 pa 12% na un banko pa kas. Esaki ta hipotekanan astronomiko, siendo ku nos sa ku ultimamente banko ta ofresiendo entre 6 ku 7,5%. Tin kampañanan semper ku ta wòrdu tení. I e ora bo mester di por pidi un banko pa tene konsiderashon ku juist e grupo aki ku mas mester di dje, pa nan por ye, pa nan por, uno. Pa nan paga nan hipoteek, pasobra si bo tin un hipoteek caba y bo a divorcia, bo no ke perde bo cas. Y si bo ta un mama soltera y bo tin dos yu y bo kier yega na bo cas, bo mester haya e yudansa aki. Y esey ta un cos cu e Forsa Nobo ta para p'e, e calidad di bida di hende. Mi ta compromete mi mes cu e grupo aki. Mi tambe ta mama, mi tambe tin dos yu y mi por imagina mi con duro e ta y e ta nos compromiso pa cu e grupo aki. Parlamentario Glenbert Croes ta satisfecho di a haya bishita di e grupo di comerciante den Parlamento, kendenan a manifesta y a pidi gobierno pa kita e klem y habri Caya Grandi bek. Pa e parlamentario awor ta un momento di reflexion y decision y mester busca un solucion mesora. E ta lamenta si di no a haya sosten unanime di Parlamento pa esaki. Nos ta contento cu e empresarionan den den playa a dicidi di uni hunto cu nan trahadornan pa bin reclama gobierno un un derecho cu segun mi nan tin pasobra realidad ta cu comercio prome cu e parkeermetersnan a bin prome cu nan a cera Caya Betico Cruz tabata diferente cu awor aki cu bo tin un un playa ku parkeermeters i i i un kaya Betico Cruz será. Obviamente, nan ku ta doño di kurpa a sufri e konsekuensianan di e e e e kaya Betico Cruz será i tambe di e parkeermetersnan i e klem klemmentu di di outo. El a afektá nan negoshi. Mi a papia ayera ku un di e empresarionan di un di e butiknan mas grandi ku nòmbernan renombrá ayera. I bo ta kere ku hopi bia pasobra nan tin un nòmber renombrá, kiama bo ta kere ku nan lo ta bayendo bon. No, nan nan no ta bayendo nan no ta bayendo bon. I e ta bisa si e koki sigui asina, nan lamentablemente mester sera. I esei ta e realidat pa hopi di e negoshinan den den Kaya Betico Cruz. Ayera durante ku nos ta trata e tema di e komersiantenan i nan trahadónan den Kaya Betico Cruz mi a haña un mensahe di un empresario na San Nicolas. El a bisa mi, Glenbert, na San Nicolas nos no tin parkeermeter, pero tambe tin hopi tienda, negoshi será òf ku ta pasando tempu difísil den Kaya Betico Cruz i no tin parkeermeter. E realidat ta ku nos no ta deseá i nos komo gobièrnu di mep lo no permití niun parkeermeter mes na San Nicolas. I nos ta bai, komo gobièrnu di mep, nos ta bai, ma a yega bis'é anteriormente, nos komo gobièrnu di mep ta bai eliminá e parkeermetersnan, eliminá e klèm i nos ta habri Kaya Betico Cruz bèk i tambe nos ta permití pa e trèm kon di sa keda keda kore den fluho ku e tráfiko di hendenan. Nos ta kere ku wak, si bo a tuma un desishon, e desishon ei ta fout. El ta el a bai malo pa comercio. Ki bal bo tin parkeermeter masha bunita. Bo tin parkeermeter, bo ta klem, bo tin caya Betico Cruz cera y bo tin tiendanan cera. Bo tin comercio mata. Esey no por ta e funcion di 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 parkeermeter. P'esey mes mi ta kere cu ta un momento di reflexion y decision. Nos a pensa ayera ora cu e comerciantenan a bin anto cu nan haya e compromiso di ciudadano Minister President di Pais Aruba señor Mike Eman cu nan ta bay elimina e e parkeermeters so wak bo elimina bo stop e klemmento sin cu bo elimina parkeermeters no tin niun efecto e realidad ta cu e klem ta un reenforzamento di un boet kiamen tanten cu bo ta cobra pa parkeermeter e ta keda un problema y ami ta kere cu ta momento pa nos como politiconan cu ta representa pueblo pone mano na nos curason y tende E e gritonan aki di di e komunidat di empresarionan i nan trahadónan, pasobra si komersio sera, trahadónan ta pèrdè nan trabou i por lo kual ta e momento ku nos a entregá e moshon, nos a hasi uso di e oportunidat ku e tema ta kriminalidat, pa bisa nan wak kriminalidat entre otro i tambe pa nos por a pone e e e moshon na diskushon i votashon ayera, dor ku nos a kere ku Minister President lo a tende E e e gritonan, e clamor di e comerciantenan, trahadónan, cu nos no por a logra un decision unánime ayera pa pa nos eliminá parkeermeters, eliminá klem y habri Caya Betico Cruz bek. Y nos kier bisa cu nos a entrega e mocion aki confiando cu nos lo haya un mayoria of un unanimidad absoluto. Lamentablemente fraccion di mep E parlamentarionan di mep ta e únikonan ku a sostené e moshon pa eliminá parkeermeters, eliminá klem i i habri Kaya Betico Cruz bèk. Mi kier pa henter nos pueblo sa ku apesar ku ayera nos no a logra, nos tin perkurá 22 di sèptèmber pa si logra. Di otro banda, Aruparking desde awe ta cambia nan operacion. Esaki ta encera cu no ta klem auto mas pa no paga pa parkeer, pero si lo tuma accion pa otro foutnan di parkeo. Locual nos ta sigui cune ta, nos ta controla e foutief parkeren, dus locual ta e trece den peliger pa e peatonnan cu ta paramento riba acera, pa e automobilistanan locual ta para riba skina, ta wordo controla y lo wordo getouw di biaha. Oke, no tin klem, ta wordo getouw di biaha. Tambe esunnan cu para den gel sin permit tambe lo wordo getouw di biaha. E ora, kon parke parti di multa e ora? Kon kon esaki ta wòrdu hinká den otro? Mi mi yega mi no haña mi outo, unda mi tin ku bai e ora? Bon, e ora mi sa bin paga e e e e multa kinan, dus e but na Aruparking pa bo haña bo outo bèk. Pero basikamente klem ta djis algu lugar di e outo keda nan, bos ta djis kita esei i hiba e outo e ora? No, awor aki dus lokual ta e esei ta foutief parkeren i para den gel ta wòrdu getou. Lokual ta e parti blanko ku nan tin di paga pa para, voorlopig nos no tin sankshon pa esei. Te ora ku e lei keda kla, pa un otro manera di but ku e gobièrnu ta bezig esei ku DWZ mi a komprendé, mi ta spera ku awe lo mi por haya algu riba esei, mas mas klaridat riba esei, kon e ta bai den funshon. Ke mi outo ku para mal riba sera ku ta prohibí pa para i para riba liña gel, bos ta tuma akshon. Esunnan ku no paga parker meters e ora no tin sanshon pa nan awor aki? Awor aki no tin sanshon pa nan, no. Pasobra esei ta e klem, no? Ke men tantu para riba sera, para riba skina, dus pa stroba e bista di e driversnan, i para den gel i tambe dus tur loke ta foutief parkeren, ke men si bo para den verboden, bo para den double parking, tur ta foutief parkeren, ke men tur esena lo wòrdu getou di biaha. Ki problema esei ta tres pa boso nan ora awor ki esei ke men hende porque esei paga pa klementjes tambe ora? No, si nan keda sin paga nos no por sanshoná nan awor aki te ora ke lei ta kla pa e but nobo bini. Wak, tin hopi diskushon tokante esei, no? Pakiko no a cuminsa esey di vanaf het begin, ke boete etcetera etcetera, pero vanaf het begin nos ta deliberando cu gobierno, dus gobierno a dicidi e tempo ey como shareholder di Aruparking, gobierno a dicidi cu no, e boetes ta keda den man di polis, ke mira nos e unico manera cu nos ta tin di boete ta e klem, e ta tin dos motibo su tras, un ta ta dus nan keda den man di polis nan no kier a duna nos e bevoegdheid p'esey, e otro ta cu anos mes tambe a prefera e klem, pasobra e klem bo ta haya e boete di biaha. Si e bai via OM e lo bai tarda su tempu pa bo haya butu i ora bo no tin plaka pa bo sigui drai bo operashon. Finansieramente, kiko esaki ta trese pa Arupark awoki? Bon, awor ki nos ta sostené mi ta kere pa un par di pa un par di siman, pero manera ku nos finansa kusa baha, ku loke si e lei no keda kla ku entradanan baha, e gobièrnu lo bai duna un garantia, sa, gobièrnu duna un garantia di esei. Awor pa kiko ta kambio di lei? Boso a pidi un petishon kaba pa trat'é lo mas pronto posibel? Bon, mi a komprendé ku ku via di gobièrnu nan a trat'é kaba òf nan ta nan ta bezig ku DWZ kibe, pero ami no haña konsèpto ainda di kiko ta, dus esei mi ta buskando ora aki, dus mi ta pidiendo e ora aki. Ma komprendé ku trahadónan tòg ta disgustá pa e desishon aki i trahadónan lo a aserká bo, nan ta bai nan sindikato, bo a kombersá ku nan? Korekto, mi a kombersá na vários okashon, tantu ayera, ayera tardi lat ainda na telefòn. Awe mi ainda pa bole sinta ku nan trobo rato, bole papia ku nan, mi ta kinan ainda dus pa duna nan un soport pa pa tambe pa splika nan ku gobièrnu a bisa ku no ta bai sera. Pasobra tabatin un tin un konfushon kaminda ku di oposishon ta haci un moshon kaminda nan a pone pa kita parkeermeters, e desishon tuma a disidí kita parkeermeters i kita klem, kual no ta bon, kual no ta e lokual ku gobièrnu komo shareholder a disidí. Ke men den awor di pas'é den parlamento ayera esei a wòrdu nengá. Pero e shareholder tuma un desishon ku lo remplasá e klem ku un otro forma di but. Ke men esei no ta lokual i nan a tuma esei komo un moshon e ta ta, no ta un desishon di parlamento. Pero ke ta bai bo ta sinti ay mainta trobe konferensia di prensa di frakshon di mep ta papia di eliminá parking kompletamente, sera full departamento. Esaki por? Cuanto parke trahadornan? No, e ta keda den man di gobierno. Ke men gobierno atrobe, gobierno ta e 100% shareholder di companianan. Ta keda den man di gobierno pa tuma e decision ey. Ami lo no ta kere ke ta un decision sano, pasobra manera ku bo por wak awor di toevallig mi tabata papiando ku un polis ku tabatin hopi aña ta traha den binnenstad. E ta bisa nunka lo mira un ordo asina aki. Anto bo ta bisa ku awor aki bo no tin e peliger. Wak, ta tin tres diferente meta ku Aru Parking. E promé ta dus pa tin un òrdu den kaya, ke men den sentido ku un hende, un peaton no mester baha fe asera pasobra tin e outo pará riba asera, ke peligro nan lo por dale. E otro ta dus ku ta pará riba skina, ku ta belemmer e bista di un shofèr. E di dos ta pa tin mas aksesibilidat na kaya grandi. Esei e meta, dos metanan a wòrdu lográ. E meta finansiero ku ta pa yuda Arubus, esei no a wòrdu lográ, pero no tin, gobièrnu no hinka niun sènt den Aruparking, pasobra lo mantené su mes te awor. Awor ki ta pasa? Atrobe, mi no ke kritiká niun hende, mi no ke trapa riba niun hende su dede, pero. E comercio cu a protesta of grupo cu a protesta ayera ta protesta ariba cu nan ta tira tur e culpa riba parking, right? Pero si bo wak e transaccionnan cu tin di parking awor halveer dos tres biaha ke men nos ta den minimum di locual nos ta. Awor asina mes di nuebe or pa tres or di atardi Dunando dje sabranan liber pa fiesta, dunando lugarnan di para liber tras di di botica o di ber, tras di Arubus, baha e oranan, tog nos tin setenta i pico mil transaction pa luna. Ke men tin hende ta bin den kaya. Awor, si nan no ta bai na bo tienda of nan ta bai na otro tienda, anos no tin control di esei. Nos ta pasa pa nos kasnan komersial ora nos bolbe trahadornan di MFA disgustá. Haya sa pakiko ora nos bolbe. Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servicio! Delivery te na bo porta di cas. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Tin un disgusto grandi bou trahadornan di Fundacion Maneho di Adiccion Aruba, FMAA. E fundacion aki no a funciona manera mester ta debi na e ambiente laboral, e falta di material y tambe falta di trahadó. Pa motibo di esaki tin constante reclamo y a opta pa no traha mas bou di e fundacion cu ta cay bou di Minister di Husticia. Fundacion pa Maneho di Adiccion na Aruba tabata un institucion grandi cu tabata yuda adictonan na Aruba, pero awor esaki no ta e caso mas. Presidente di SEPA, señora Magali Brito, ta splica cu tin falta di atencion di parti di Minister di Husticia. E falta di desishon di gobernantenan, di e minister di hustisia, bo kual nan ta resultá, ta hasi ku kada biaha nan manera ta bisa ku nan no ta wòrdu ubiká bèk den e aparato públiko. Ke men ta yega un momento e hende tin su opshon, òf bo ta bai kas sin ta warda òf keda traha den un ambiente asina kinan. I último kinan tin un grupo ku a disidí. ku nan ta dispuesto atrobe pa bolbe sigui kooperá, pero bou di e kondishon ku nan ta haña un funshon den aparato públiko. Nan ta kosnan tòg delikado, nos ta keda insistí na e gobernantenan tuma desishonnan oportuno, pero ku no ta bidiendo. E idea tambe tabata ta pa ménos polítika ta mete den e fundashon akinan, pero bo ta keda mira si ku ora bo ta papia ku e Raad van Toezicht no tin desishonnan, nan man ta mará, nan tambe ta pidi e desishonnan al manera nan ta bisa ku ta yuda yuda solushoná e problemanan na pia di trabou, si ei no ta sosodé. Nan no ta esnan ku ta tuma e desishonnan kende ta e hendenan ku ta wòrdu tumá na e den servisio einan. Dus tin diferente krítikanan. Bo ta mira tambe nos ta papia ku e direktor, nos ta papia ku gerensia, nos ta purba papia ku e raad van toezicht. I i bo ta mira diferente konfliktonan ku si nos no para ketu akinan al poko dia FMA tambe ta stòp di eksistí. Pasobra e empleadonan públiko aki nan kier bai over den otro departamento, pasobra di e forma aki nan no por sigui funshoná. Tin tin okashonnan ku bo tin binti kliente pa un òf dos persona solamente. Un un dos persona trahando ku binti hende pareu, kada unu ku nan begeleidingsplan òf behandelingsplan. Difísilmente bo ta mira el ku un hende su por ehekut'é esei ku tantu laga nos bisa pashènt òf kliente pareu. Dus e e ta un problema serio. Di otro banda e falta di desishonnan, tin falta di material tambe na e lugar akinan. Dus keda sin tuma desishon ta mas malo ku tuma un desishon un mitad desishon. Bo ta manda karta pa e minister konserní tambe? Konstantemente. I mi ta por bisa un dos siman pasá ainda ta tin un akshon di protesta di e trahadónan aki. Pero na final bo ta wak ku atrobe a bai over na koperá, pero no ta dunando resultado. Despues di e debate publico ayera den Parlamento unda cu a trata e investigacion rond di Minister di Labor, Paul Croes, Parlamentario Glenbert Croes a expresa cu hunto cu esaki a añadi e tema di crimen organisa y pa e parlamentario esaki ta puro wega politico. Nos ta komprondé ku kiko ta estrategia, ta polítika, nan kier a purba tapa e debate serio ku mester a tuma lugá referente e akusashonnan grave ku a a wòrdu hasí dor di Ministerio Públiko pa ku e Minister di Labor. I nos ta kere ku e debate mester a hiba un un rumbo di seriedat, madures, sensates, pa nos mustra un konsenshi desishon komo Parlamento den kon nos ta bai trata i anda den asuntonan asina, pero obviamente el a bai rumbo el a bai i i atrobe loke pa mi ta mas importante komo konklushon riba e introdukshon ta lo siguiente. Nos tin problemanan grandi na Aruba, obviamente e tema di akusashonnan rònt di Minister di Labor Paul Croes ta grave, e problema di kriminalidat ta grave, pero realidat tambe ta ku si bo ta dispuesto pa hunga wega ku un tema asina importante ku ta kriminalidat lig'é ku henter e debate di Minister Paul Croes, bo ta komprondé tambe ku bo ta tuma e tema di kriminalidat ku ta afektando nos komunidat asina fuerte, bo ta tum'é na serio. Un konklushon ku mi por bisa boso di loke ta e diskushon ku a wòrdu hibá riba e tema di kriminalidat, mi ta sinti ku frakshon di avp, partido avp, no ta tuma e tema aki sufisientemente na serio. Mi ta, nos ta sinti ku nan no kier ni rekonosé ku e tema di kriminalidat ta un problema asina grandi den nos komunidat. Si bo no ta dispuesto pa rekonosé un problema, kon bo ta bai resolvé e problema? I esei ta un reflexion cu mi kier duna finalmente den e tema den mi introduccion. Desde prome di mei a cuminsa cu e conferencia Caribbean Police na Aruba. Meta di esaki ta pa como hefenan di polis traha un plan strategico pa full Caribe pa asina coopera mas cu otro. E tema en general pa esaki ta globalisacion y crimen organisa cu ta crusa frontera. Nos a habri e konferensia ofisialmente dia promé di mei ku a pasa, ku un parada di hustisia ku a pasa dilanti di e hotelnan. E atendensia i komentarionan tabata sumamente positivo. Masha danki p'esei na tur esnan ku a apoyá nos i a haña e parada tremendo. Despues di esei a sigui apertura di e konferensia na unda ku tin mas o ménos un doshen partisipante i tambe mas o ménos un shen kompanianan djafó ku a bini ku nan representantenan. E. Konferensia ta bayendo hopi bon. Awe e workshopsnan a kuminsá. Nos tin diesinko workshops na total pa no solamente pa kuerpo polisial pero tambe pa departamentonan ku ta traha konhuntamente ku kuerpo polisial. Pues all in all mi ta kere ku e ta bayendo tremendamente bon i mi ta premirá ku pa djobièrnè ora tur kos klausurá e lo ta un konferensia eksitoso. Kua reakshon tabata ta pa hende partisipá den e tipo di aktividat aki? Bueno, mi tin ku bisa ku te ainda ta úniko kos ku nos a haya ta komplimenten. E opening ceremony lokual ku a pasa ayera, nan ta bisa ku e tabata promé biaha den historia di e 32 añanan di ACCP. Pues nos ta sumamente orguyoso di esei i vooral nos meta ta pa promové Aruba ariba e mapa internashonal i vooral bou di e komunidat polisial. Kiko ta e meta awor ku nos tin tur e hefenan, un network mas estrecho ku otro pa traha huntu òf tin otro meta? Un di e metanan prinsipal di e konferensia aki pa e hefenan di polis ta pa traha un plan estratégiko pa ful Karibe pa asina nos koperá komo kuerponan polisial karibense mas ku otro. Esei ta e meta prinsipal i naturalmente e tema di nos parada i e tema pa nos en general ta nos tur sa e desaroyonan ku tin mundial riba tereno di paisnan ku ta por ta konfrontando otro ku posibel guera òf Of kosnan un tiki ménos bunita pa pa humanidat i nos komo polisnan karibense ta bisa ku nos ta para pa pas. Anto esei ta e tema general ku ta pasa dor di e konferensia, maske ku e tópiko ku ta wòrdu toká dor di e komisarionan, e hefenan di polis, ta globalisashon i Transnational organized crime, crimen organisa transnacional, osea cu ta crusa frontera. Anto esaki ta e tema principal y mi ta kere cu nos poco poco nos ta yegando hunto cu e workshopsnan na nos metanan. There's so much that is going on in law enforcement, especially when it comes on to diversity and tourism. We talk a lot about community policing, but a lot of times we forget about tourism policing, which is a huge facet in, in the Caribbean. And you have to remember as well, tourism tourism counts a lot for the economic GDP across the Caribbean. So we're trying to facilitate police departments understanding more about tourism policing, understanding cultural diversity from that level, um, as well as providing a succession plan. A lot of times we find that within the Caribbean, even though there are great law enforcement officers, there's not much succession planning for the future. So we want to be able to go in and facilitate that as well. I must say in Aruba, um, we've had an opportunity to speak with training, Jeanette, and I will say that so far it seems as though you're one of the first that's on the pathway for succession planning. The, your training and development department seems to be very robust in that you area. Mean the first one, you mean the first of all the other Caribbean islands? Or? Yes, in training and development for police officers. We're finding that, um, based on our conversation with her, that you guys definitely have a strategic plan towards succession planning for your officers. Sindikatonan ta tratando sierto desishon ku gobièrnu tuma riba akuerdo bilateral firmá na 2014, segun presidente di SADA, señor Edward Maduro. Esaki ta un artíkulo ku gobièrnu ta interpret'é den sierto forma di kual sindikato no ta di akuerdo kuné. Pasobra esaki ta un diskrepansia pa e penshonado, segun presidente di SADA. Manera bo por a tende via un par di sindikalista tambe ku nos ta bezig ku un situashon ku a presentá kual nos no a expect òf nos no ta primira esaki pasa unda ku gobièrnu a tuma sierto desishonnan basá riba e akuerdo bilateral ku a wòrdu firmá na 2014 unda ku tin un artikel den e bilateral akord akinan unda ku gobièrnu ta interpretr'é den un sierto forma di kual anos no ta kompartí mesun pensamentu kinan unda ku nos ta señalá nan ku no por ta asina ku bo ta trese un diskrepansia bou di e penshonadonan ku a baha promé ku un di yanüari 2015 i esnan ku a baha desde un di yanüari 2015. I ta kinan ta kaminda ku algun sindikato i anos tambe a yega huntu. Unda nos a sinta algun biaha pa deliberá riba e asuntu akinan i asina ku nos a tuma un standpunt, nos a manda karta pa Minister Bermudez de Rover, nos a reuní ku Minister Bermudez tambe señor Minister Richard Arends na begin mars mi no ta hera, unda nos a trese nos punto dilanti kaminda ku e minister a sugerí nos e ora pa bin ku un proposition paper di kual esaki a sosodé, nos a entrega un paper. Mas ku un luna pasá si mi no ta era, unda ku nos ta ta warda awoki riba kiko DBIZ ta saka afó di lokual nos ta trese dilanti di nos ponensia, unda ku tur ámtenar ku baha desde un di januari 2015 lo bai pèrdè e parti di e bashí premi i e gelijk bedrag di di ambtenaren. I esaki ta sigur ku nos no ta bai akseptá esaki. Nos sa ku hopi ambtenar no ta para ketu na esaki, nan no ta awer ku esaki lo bai sosodé mañan, dia di mañan ku nan baha ku penshon. Pero awor ki nos ta wardando riba e kontesta final di gobièrnu pa asina nos por sinta i disidí kiko ta bai ta e next stepnan i di kual uno sigur ta bai ta un kere un rueda di prensa gezamenlijk ku e otro sindikatonan i tambe nos lo mester yama un reunion ku nos miembronan pa asina splika nan den detayes kiko ta e posishon di gobièrnu riba e tema akinan pasobra E bo ta bai hopi plaka atras pa ora bo baha ku penshon. Des tur ambtenaar ku bai baha ku penshon desde un januari 2015 lo bai sinti esaki na fin di aña i mi ta kere ora ei mi ta kere ta un poko lat ma mi pone asina. Ya kaba el a sosode ke nos no sta lat nos no a expect gobierno tuma e standpunt akinan i tuma desishon akinanan i esaki ta kaminda ku Nos lo tin ku bai traha i buska nos miembronan pa asina nos sali afó dependiendo kiko gobièrnu bin kuné awor aki. Nos lo keda en espera di kiko gobièrnu su standpunt lo ta despues di papia ku DWIZ. Nos ta spera si ku nan bin ku un oordeel ku ta basá riba feiten pasobra bo ta hinka nos den un spot ora ku nos tin ku bai aserká nos miembronan i asina bai wak kiko lo bai ta e next step. Nos ta pasa pa algun mensahe comercial aki rato Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Do It Express Bestel, bestel via WhatsApp Order via WhatsApp Dentro di 48 ora delivery te na bo cas Express, Express Delivery te na bo porta di cas Do it, do it, do it Bon tardi señora, m'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servisio! Do It! Delivery te na bo porta di kas. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. Mm. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Deseando bo un bon y feliz anochi. Ami ta Greg Cruz ke informenan deportivo pa awe. Durante weekend ku a pasa tuma lugar e carrera di Winner Circle Jackpot Race na Bushiri Karting Speedway. Atletanan di Avance Gimnasia Ritmica ta resalta na Bayamonte, Puerto Rico. Tri atleta di Aruba, Rens Posma, a competi den e Camtri Triathlon na Salinas, Ecuador. Oficialnan di Major League Baseball un biaha mas tabata na Corsou pa registracion di hungadornan. Durante weekend cu a pasa tuma lugar e carena di Winner Circle Jackpot Race na Bushiri Karting Speedway caminda caminda coredornan di diferente edad, categoria a participa. Ganadornan, Baby uno, Eugene Orman, dos, RJ Arends, Colin Fernandez y categoria Mini uno ta Justin Fernandez, dos ta CJ Semeler y tres ta Zinar Pradel. Un pabien na tur e coredornan aki. Di e Winner Circle Jackpot Race ku a tuma lugar na Bushiri Karting Speedway. Atletanan di Avance Gimnasia Ritmica ta resaltá na Bayamonte, Puerto Rico i ta pone Aruba su nòmber na haltu dor di gana diferente medaya den diferente kategoria na e Caribbean Star Invitational na San Juan, Puerto Rico. Masha pabia nos muchanan ku e logro bunita aki. Receiving first place in floor, Brianna Carlo. In second, Gabriela Martinez. In third, Ariana Croat. Athletes, salute. Thank you. Next up are the awards for rope. In first place, Gabriela Martinez. In second, Brianna Carlo. Triatleta di Aruba Rens Posma a competi den e Camtri Triathlon na Salinas, Ecuador. Caminda cu Rens ta yega na di ocho lugar overall cu un tempo record di un ora 55 40. Pabien Rens cu e bunita resultado aki. Pa loke ta trata noticia deportivo internacional e oficial di Major League Baseball ta nos hermana isla Corsou pa registracion di hungadornan. Aña pasa un total di 39 hungador di Corsou y Aruba a registra. Sport Zone Baseball Aruba a conversa cu representante di Major League Baseball señor Nelson Purgin y Ismael Granadillo cu a comenta un tiki mas di e proceso aki. Nelson, cuéntanos un poquito de la presencia de MLB aquí en Curazao. Ok, eh, desde el año 2013 MLB ha fomentado sus actividades sobre el registro y el programa de inculcar el béisbol y fomentarlos en todas las zonas del Caribe y digamos de América Latina. En este caso Curazao, desde el 2013 hemos venido una vez al año a todo lo que es el registro y la documentación que es requerida para que un jugador firme un contrato con algún equipo de las grandes ligas. Eh, este año estamos acá, llegamos el día de ayer, vamos a estar hoy y mañana recibiendo jugadores de la isla. Esperamos la presencia de alrededor entre 40 y 50 jugadores que tengan el sueño de firmar y convertirse en jugadores profesionales. Y vamos a estar aquí atendiéndolos a sus papás, a sus mamás, los jugadores, para todo lo que es la debida documentación y esos requeridos registros, que es una base de datos que nosotros llevamos por cada país y es, un, como les dije antes, un requisito indispensable para que la firma de algún pelotero. ¿Y eso pasa todo el año? ¿Cada año ustedes vienen a Curazao para eso? Sí, venimos una vez al año. Ya personalmente esta es mi tercera vez. Eh, MLB ha venido desde, el 2013, es decir, cinco años consecutivos. Y para nosotros es un placer tener la aceptación que hemos tenido hasta el día de hoy. Eh, han sido eh, bien agradable venir cada año y contar con la ayuda de lo que son los, los entrenadores locales. Eh, los chicos acá de verdad que son bien educados, son muchachos bien amenos, eh, siempre vienen con sus padres y tienen lo que es la educación y la disposición de jugar al béisbol. Eso nos contenta muchísimo todo lo que es la oficina de MLB y esperamos que el número se multiplique, que se fomente lo que son las actividades deportivas, en específico del béisbol, y poder continuar viniendo cada año, tanto aquí como a Curazao y próximamente algún programa que podamos implementar en otras islas del Caribe. Después de este proceso, ¿qué sigue? Bueno, lo primero, eh, departamento, de nuestro departamento hablando, es la documentación y el registro de cada jugador. ¿ok? Esto es para formar parte de la base de datos y eh, luego el jugador ya, eh, digamos que personalmente, tiene que dedicarse a lo que es demostrar sus actitudes y sus habilidades deportivas para que los scouts que vienen a la isla en representación de alguno de esos 30 equipos puedan localizar y, eh, digamos, centrar su vista en los, los posibles talentos para que luego haya una posible firma de estos jugadores. Esaki tur ta pa loke ta trata deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Do It Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora delivery te na bo cas. Express. Express. Delivery te na bo porta di cas. Do it. Bon tardi, señora. M'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servicio! Do It! Delivery te na bo porta di cas. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end to end air travel experience. Self service check in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Dia 13 di mei awor ta celebra 100 aniversario di Apostolado Mundial di Fatima. En conexion cu e celebracion aki tin un misa universal ariba Plaza Betico Croes pa shetor di anochi. Esaki ta un dia grandi di Mama Santisima cu a bin spierta mundo. Prome cu e misa lo tin un procesion cu musica y canto cu ta sali di Misa Fatima na Dakota, pasa den Avenida Milo Cruz, drenta Vondeland pa yega Plaza Betico Croes. Señora Olinda Rasmijn, miembro di comision ta splica mas y tambe ta mustra cu por haya varios articulo cumpra pa celebracion ariba dia aki. Músika na ora di e proseshon, kantamentu i tur esakinan ku nos ta bai hasi e kanta e sali, nos ta bai pa e Milo Cruz, e e kaminda di Milo Cruz i Avenida Milo Cruz yega te, nos ta yega te na Banco di Caribe i djeinan nos ta sigui e Vondelaan. Ora ku nos ta yegando ayanan, anto nos ta bai topa ku e kor di shen hende. Ayanan nan ta kumsa kanta kaba ku e Ya la Cova de Ira. Anto einan ta bai kumsa e fiesta grandi, e Eukarestia, pa kon e tur e pastornan ta bini einan i ta bira algu solèm. Tambe tin ofrecementu di flornan y tambe tur parokia ta pa nos haci penitencia ta prepara un caha anto cu cumindanan aden cu despues e ta bay bek den e parokianan. Manera ora cu e di ora di despedida anto tin hendenan a traha. E lenso bunita, meskos ku otro parti, anto e lensonan akinan, anto e hendenan ta zwaai bisa ayo na ora ku e delastro kantika ku ta e kor ta kanta, anto tur hende ta haya e lenso, pero tin lenso mas bunita, anto e lenso bunitanan aki tambe, esun aki ta dies pasobra esaki ta wòrdu, laga nos bisa, bunita hasi pa paga. E gastonan ku ta wòrdu hasí. Pero tambe nos tini bandera. Mira, pone na outo, esta bunita, bo ta waya, bo ta gaba ku bo bandera, pasobra esaki ta mustra ku bo tambe ta resa rosario. Be, nos ta haya, ai, nos ta weita, ata, nos tin flanèl tambe, Pero pa hende gordo gordo nos un tini. Nos tin medium ku small. Anto bo ta haña el ta bunita, bo ta bisti el e dia einan. E ta di katuna, 100% katuna i e ta den bon kalidat. I esakinan tur ta pa bende. Nos ta bende nan djaweps na Paradera. Nos ta invitá henter Aruba, skolnan, e. Tur hende ta wòrdu invitá i bo ta bon bini. Siguientemente Web Aruba NV ta presenta Pop Up News. Awe haya sa ta kua instansia internashonal ta tèst e awa di web. Tuma muestra. Tèst, kontrolá, tèst, kontrolá atrobe. Promé ku awa pasa e meter di kas, web a tèst'e diferente bia pa chèk si e ta kumpli ku eksigensianan di World Health Organization. E tèstmentu ta sosodé dor di diferente instansia. Web su laboratorio ta tèst e awa pa e parti kímiko na su punto di produkshon i tambe na diferente punto stratégiko riba nos isla. Ademas, Laboratorio Nacional di Aruba ta haci e testnan microbiologico. Aparte di e testnan aki, periodicamente representantenan di Pan American Health Organization ta bini Aruba pa test e awa y check si web su sistema di produccion y distribucion di awa ta cumpli cu e normanan internacional. Wel, e mester ta UNESCO, no? Esei ta di nos. Ami ta kere World Health Organization. Ah, World Health Organization? Mi ta spera. Pa varios aña caba, Web Aruba ta trahando hunto cu Salubridad Publico y PAHO pa controla y garantisa e calidad di awa cu Web ta produciendo. Evaluacion ta sumamente importante pasobra e ta garantisa cu nos ta cumpliendo cu e standardnan internacional y e standardnan cu World Health Organization a establece. Den e kuadro ei nos a bishita di un eksperto di PAHO, señor Teofilo Montero, ku a bin hasi un evaluashon di henter e sistema di produkshon di awa di web, anto duna su feedback riba e kalidat di awa ku nos ta produsiendo. Dus señor Teolfio Montero di PAHO a konfirmá tur e bon kalidat di awa ku nos ta produsiendo. P'esei nos ta orguyoso di esei i nos ke mantené asina tambe pa kumpli ku e reglanan di World Health Organization. Nos ta garantisá dor di ta sertifiká ISO 9001 dor di nos prosesonan di produkshon, distribushon i laboratorio. Asina web ta asumí su responsabilidat pa ofresé awa di bebe di kalidat te na meter di bo kas. Abo tin responsabilidat pa usa tuberia adekuá pa e awa mantené su kalidat. Bo ta ripará algo straño na bo awa? Notifiká web. Nos téknikonan ta pasa pa chèk huntu ku bo kiko lo por te kousa. Nos ta pasa pa un break cortico aki rato nos noticia internacional. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end to end air travel experience. Self service check in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Do It Express. Bestel, bestel via WhatsApp. Order via WhatsApp. Dentro di 48 ora, delivery te na bo cas. Express. Express. Delivery te na bo porta di cas. Do it, do it, do it, do it. Bon tardi, señora. M'a bin trece e pedido. Wow! Esaki nos ta yama bon servicio! Do It! Delivery te na bo porta di cas. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop-Up News. Usando elektrokushon, por ehèmpel, esaki ta un di e tres métodonan teknológiko ku sientífikonan ta usa pa bringa kontra espesienan invasivo, manera por ehèmpel e lionfish. Sientífikonan ta usando analgésikonan, elektrokushon i robòtnan pa kombatí invashon di sierto espesienan. Espesienan invasor ta planta i bestianan ku ta prosperá na lugarnan na unda ku nan no ta biba naturalmente. Ku ningun depredador natural nan por tuma over i kaba ku un otro espesie kompletamente. E brown tree snake a mata parhanan na Guam. Biológikonan ta bentando ratonnan morto injektá ku analgésiko pa venená e kolebranan. Den Midden-Oost, Asian carp a tuma over diferente rio i lagonan. Netnan gigante huzando koriente ta mata e piskanan. I sientífikonan ta huzando robòt pa bringa kontra e famoso lionfish, kual awor ta ful rònt di e lamá Atlántiko. Den solamente algun dia, 80% di e biodiversidat di un reef por wòrdu destruí dor di un lionfish so. E robòt ta shòk e lionfish i hink'é den un tubo. Den algun kaso, ainda ta imposibel pa trata algun espesie invasor, pero mi ta pensa ku nos ta mehorando nos abilidatnan. Nos ta hañando resultado ku algun aña pasá tabata imposibel pa konsiderá. Televidentenan y esnan online, bon nochi y masha danki pa e sintonia. Esaki tabata tur pa awe 3 di mei. Cuida bo cuerpo, cuida esun manda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha.